Hai guys, aku hari ini rumah aku penuh banjir, jadi aku mau tunjukin di kamar pertama. Banjir coy, kamar pertama loh, kamar dapur. What the hell? Di luar itu di kamar aku. Pertama, yang ini kamar ayahku udah mulai surut. Kamu masih ada kayak gitulah. Di luar paling parah. Tuh wow.